Shvngbe kaq svng pàmvrá dèní tashì lúnvm Mati dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 15 ciq kèní 20 ciq høq íe. Nà nvnvm nvchvngí nà svng vlé vt nìnø nà èdiv̄m nø nàní wàwà èv̄lshì yv́ng angí vléò lòng dètúò. Nà kà svng ang tā nìnø nvnvm gǿ svng nàí líng èlún bǿà we íe. Iwe ang laq mvtá kvt kèní nø shvkse vní vshø̀m gǿ kà taqkèní kapv̀n svng gø dvtøp laq lúnò wa dø dvgá tiq ní gǿ èshøl bǿà. Angmaq kà gø mvtá kvt kèní nø shvngø̀mré svng dètáò. Shvngø̀mré kà gø mvtá kvt kèní nø ang svng nø wv́ngzà nvng kuyagún vsvng dø dvtut dv̀ng íe. Ngàí namaq svng v̄lvt nìnø rvgaq tø̀m taq namaqí èdongnøng we kapà ínìgø muqlàng taqlvp mø gø vdungshaq vdungshaq ív̄me. Rvgaq tø̀m taq namaqí shvlv̀ngnøng we kapà ínìgø muqlàng taqlvp mø gø wedøni shvlv́ngshaq ív̄me. Ngàí namaq svng vrá v̄lvt nìni rvgaq tø̀m vsvng vní gǿ nø nøt vrá sórí kapà tiqpv̀n røtshì nìnø muqlàng taqlvp mø angní dvpvt wáā daqòe. Kadø íe wani ngà bø̀ng taqkèní vní vshø̀m gǿ dvkǿmshì we kayv́ng ínìgø weyv́ng angmaq dvhø̀ taq ngà gø vbánge v̄lòe. Gvray dvbùshv̀ng mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m kaq Gvray mòngzø̀l lòng lètuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.